vit, hugsa ofta ímist gott. Og onkuð þú hugsa við æsni ímist tjegilitt. Við tóum að kannski ekki að vera svo vina, líu, mótur okkar flokksfélagja. Eða við hugsa kannski ekki svo gott okkran som við kenna. Men Jesu pappa, hvis við býja hann hjálp, så kan han hjálpa okkur við að hugsa gott og gera ímist gott mótur okkar að nasta. Hann kan rensa allt að tjegilja úr okkur.